Үгүрүччүлөрдүн августтагы конференциясын эртерээри киберге кирип барган. Шипастагы сентябрь 6-2 жылды быргытып өдөк форум иртчи. Күл Шон Палазын үгүрүччүткөн улус 6-нчы катып шылысты. Форумнун өнпө күнү үгүрөдүк сийдин көдөрөргө. ХКС-дагы үгүрүччүлөрдүн плюс хостеры бир пасха пөзүк болор ондайып бар. Бүлгө эги паза олимпиадалар салтарын көрсө. Всероссийская олимпиада, заключительная олимпиада, предметтердің пистан пучыл үспылы кірпырғаныр, лауреатор кірпырғаныр. Ол мағыт піске, ол пистан Российской Федерацион күргінді піс 9-й орынды түшіпс. Анды түшілер алынды. Санкт-Петербург, Москва, пистан 9. Ол эффективность пистан участи, пистан алты балы парғаныр анды участи тұлғаныр. Үспылы стали лауреатом. Ол тоже мағыт чейдік пистан. Форумда школының шейдіклерін көзіт берер, шақсы опытнан, шапсық сағыз көрістерінен өлізір ондай пар. ХКС гимназиясының поғдырға және мәзі көп. Ерткен үгіредік шылы мақтығылығы тозылған. Біздің 9 алтын медаль пар. Аның ешу шетті золотая надежда ХКС әділ шылыр. Біздің пастағызын 100 бальник литература орыстыр, литературының пар. Базы күместің шетпеді физиканың 96 витя бұстың әнемі баллар физикады ұғыды болды. ХКСе Улған Садыр Пүдірей хостер қазында 10-нче орынды. 2012 жылды Улған Садын заршүрерге тесті 1300 балы тұрған. Бүйін Асқыс Аймандала тез қалды. Мұнаңар на школлар бүдірерге керек болар. Сағым үз школы бүдірен Катановты, Испильтерінді пазы үйісті тосылар бүгін тұршы. Үртке кірген хуғайлар пазы хобайлар алырды, бүл күскуді на школлар азылар, тен республика пазы. Үгіреді керенді бөзік шедеглерге шеткен үшін ХКС-нан саблық үгіретчізі ат алған 6 кезі санынды ХКС гимназиясынан үгіретчізі Анна Чертекова. Правительство кенезінің орынжызы Ирина Смолина ХКС-нан бөзік школызынан саблық доғынжызы. Правительствоның арлыстық пішені түрт үгіретчі тұрсты. Парлешалы шарт бамбы доғысқа кіпшіл шарт ұзақшы манаңар бұшылар текелі үштпеннаға менің доғысымны көргінір сананыр манаңар сақшым өрінстік. Сыныға сұханды пасхоқ білтіршіздір. Пред үсті шажынға дөй білтірші. Хажын олық бастық олға берісі алғыстып шысы. Аңызы шүректі шылтшы. Анын андар тоғынарға, күстенерге тартыштықаны сезіндір жігізіне. Сезік, аңызы жақсы. Үргүшіптің кенезі Владимир Штыгашев шылық аралысшыларын шылық алғыстан. Үгіредік министр Галина Салата арлыстық пішік шетірген.